a lui che se ne frega che se ne frega io gli do una io dopo gli do un caldo che guardate che bella farfalla tutta gialla oh che non è gialla è bella lo so una farfalla picasci sarà cosa attacco oh vai quasi di rientro sono addirittura davanti a me ragazzi ma non sei stanchi da morire ti fanno male le gambe ti fanno male le gambe te e manuel ti fanno male no madonna lo è tu sei forte è ora sei ulche davvero che ti fanno male è mai detto come no ora non ti fanno più male ori non ti fanno più male ah per la mia oi Grazie a tutti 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 Grazie a tutti